фыдӕлтӕм бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ уыд. Уыдонӕн сӕ фылдӕр абон сты махӕн фӕзминаг. Фӕлӕ ма хъыгагӕн се хсӕн уыд, ӕмткӕй сӕрдысконд нацийы размӕсыд фӕстӕзадмӕ чи ппӕрста, уый та уыд тугисын. Хӕхбӕсты ӕнӕфыст фӕткмӕ хаудис уый, анхъӕвзта-иу фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕр. Йӕ азарӕй-иу фӕхауӕггаг сты бирӕ мыггӕгтӕ, бирӕ хъӕутӕ-иу баззадысты зарӕгӕй. Туджджынтӕ та-иу систы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ ахӕм дуджы къухы стӕм, Малы Наси дӕр арф ныхъхъуыды кодта йӕ сомбоны фӕндӕгтыл дӕр ӕмӕ стӕй цы фӕндӕгтыл рацыдысты, ууыл дӕр. Адӕймагӕн йӕ райгуырдӕй йӕ мӕлӕтмӕ бирӕ ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кодтой нӕ фыдӕлтӕ. Абон нӕ ныхас сӕр у, нӕ фыдӕлтӕ марӕгмӕ цы цӕстӕй кастысты, хӕцӕнгарзӕй чи архайдта, уыдонмӕ иу цы ахаст равдыстой. Тагъддӕр базмӕлын кӕ дӕ галтӕ. Гони быстрей. Брат убитого будет ждать меня у входа в ущелье. Я должен прибыть туда еще живым и сразиться с ним. Иначе ты ведь тоже моя кровь. Почему люди убивают друг друга? Не забивай себе голову ненужными вопросами. Наши предки так жили, и тебе так жить. Это законы гор. Иу стыр хъуыддаг дзы зынди сӕ уый, нӕ фыдӕлты закъӕтты лӕгмарыны бар нӕ уыди. Алы фарсты дӕр райдиан мах Къостамӕ агурӕм. Мӕ не гъдӕуттӕ рахӕцӕн дӕр Къоста куыд рӕсугъд ӕмӕ бӕстон алыварсонӕй фӕфыста йӕ очерк Особайы. Афтӕ уӕды рӕстӕджы фыст никуы рцыдысты ма абоны бон дӕр мах нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттыл куы дзурӕм, нӕ фыдӕлты цардуаг, рагон цардуаг куы ахуыр кӕнӕм, уӕд нӕ фыццаг ӕрмӕг Къостайы особа у. Не мбисӕндты алцыдӕр баззадис. Дӕ арфӕ нӕ райгуырди, мӕ дӕ къухӕй дӕр хъуамӕ ма амӕла. Уыцы принцип сӕм егъау уыдис. Мӕ кӕс-ма куыд дугъы диссаджы бадзырд уыди се хсӕн. Нӕй лӕгмарыны бар. Ме Къоста афтӕ фыссы: Мара кӕддӕриддӕр зыдта мӕн дӕр кӕмӕлдзысты. Мӕ цӕвиттон афтӕ хӕссы. Адӕм-иу нырма фӕкуыдтой марӕгыл, стӕй та чи фӕмарди, хауыл. Ацы карта, а к этой шашке пусть подойдет тот, кто берется отомстить за кровь грибов. Нӕ ирон формӕйы дамбаца дӕр и, хъама дӕр зи, хсаргард дӕр зи, Оллаг дӕр цӕттӕйӕ цыди. Ӕмӕ уыдон кӕрӕдзи куы цагътаиккой, уӕд нӕ бынтон мыггаг куы нал баззадаид. Фӕлӕ сӕм мӕн ацы принцип тынг уыди: марыны бар нӕй. Раййӕфтон ма нӕ комбӕсты Сыбай дӕр, Згъуыбиры дӕр бирӕ куырыхон зӕронд лӕгтӕ, кӕцытӕ-иу ныхасы сӕ кӕрӕдзи хсӕнмӕ мах кӕстӕртӕ уӕддӕр-иу фӕсфӕдӕй афтӕ сӕ фарсмӕ лӕугӕ хъуыстам алгъуызон цаутӕ. Фӕлӕ цӕмӕй бынтон кӕронмӕ ацы тугисттӕ ма цӕуой тыххӕй хсӕн лӕгтӕ баздысты. Алы хъӕу дӕр, алы комбӕсты дӕр уыдис ахӕм лӕгтӕ, кӕцытӕ дзырдзӕугӕ лӕг дӕр уыдысты ӕмӕ-иу дыууӕ мыггаджы хсӕн чи фӕдтуджынтӕ, уыдоны хсӕн баздысты ӕмӕ-иу фидауыныл ныххӕцыдысты. Нымад лӕгтӕ уыдысты уыдон тынг. Ирын дзы мӕхӕдӕг Саулохтӕй дӕн, Саулохты Леон тынг дзырдзӕугӕ лӕг уыдис. Гӕрыстӕмӕй ӕмӕ нӕ комбӕсты нӕ, фӕлӕ хъуыстгонд уыдис, ме мдзырдтой ахӕм хъуыддӕгты Куырттаты коммӕ уыдис-иу бирӕ хатты уыдис. Тырсыгомы, Дзимыргомы, Захъхъайы ахӕм дзырдзӕугӕ лӕг уыдис. Бисон баззади, кӕд ма дам Леон бафидауын кӕна. Ӕз зӕгъынмӕ хъавын. Так вот, я и говорю. Ӕнӕуынондзинад ӕмӕ тугмондаг Злость и жажда мести туманят разум. Все было на земле. И большие войны, и маленькие стычки кончались миром. Хайонг-иу бакодтой, цӕмӕй дарддӕр тугист ма цӕуа. Бирӕ цаутӕ фехъуыстон, мӕ-иу мыггаг-мыггаг ныццагътон. Хӕдзар-хӕдзары ныццагъта, хӕдзарвӕндаг. Мӕнӕ мыггаг-мыггаг уыдысты, мыггагӕй цардысты. Мӕ-иу сӕ змӕлӕг нал уыдис. Бынцагъд-иу фест. Ахӕм цаутӕ дӕр бирӕ уыд. Ӕмӕ тырныдтой хистӕртӕ уыцы куырыхон адӕм, цӕмӕй сӕ тагъддӕр бафидауын кӕной. Гъер ма иннӕ хъуыддаг зонын хъӕуы уый, фыдбылызмӕ рцӕуынӕн. Бирӕ нӕ хъуыди ирон адӕм царды. Фылдӕр ацы быцӕутӕ цыдысты зӕххы фӕдыл. Как тебе не стыдно? Где ты накосил эту траву? А там, где косил мой дед. Мой отец. Там, где буду косить я. Мои дети, внуки. Понял? Хуымӕй хуымы хсӕн цы арӕн и, уый хонынц ирон адӕм ауӕдз. Мӕ уыцы ауӕдзмӕ вналыны бар нӕ уыдис. Фӕлӕ иуыл диссаг махмӕ уыдис, тынг арӕхстджын ӕм уыдыстӕм ӕмӕ стӕм абон дӕр фидис кӕнын. Мӕ уыцы фидис у тугисыны хъуыддаджы фыццаг ардауӕг. А может, отдадим коня, парни? Не кровь же за него проливали, а? Отомстил за брата. Это его сын. Как твое имя, сынок? Это мужское имя, Ахшар. Держи, Ахшар, мой подарок. Не осрани моего имени. Ирон адӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр хатыдтой, хай ницыйаг хъуыддаг у, фӕлӕ мӕ ссыллӕг-иу йӕ маст тӕумӕй суагъта. Меркӕс ма Хъанхъуаты Иналмӕ иу раздзырди дыууӕ мӕлӕты. Дыууӕ сыхаг усы фӕхыл сты Карчаикыл, иу карк дзы ратахт иннӕ кӕркдонӕй. Мӕ наик нӕ лӕвӕрдта. Мӕ дыууӕ усӕн ахызтис быцӕу ныхас, мӕстӕй фидистӕм. Мӕйбӕрц тугтӕ мысыдысты кӕрӕдзийыл. Иу иннӕ чызгыл цы нӕ ӕрымысыди. Мӕ дыууӕ сыхаг лӕппу сӕ иу иннӕйы наххуси амардта, стӕй та иннӕйы фсымӕр уый амардта. Кӕс-ма, фидисты тыххӕй. Ӕрма рацыди Карчайы кыл, уый сӕ мӕгуырдзинадыл дзурӕг у. Фӕлӕ фидисты тыххӕй дыууӕ усгур лӕппуйы бабын сты. Нӕ историйы, не гъдӕутты, этнографийы сӕйраздӕр ӕвдӕттыл ци мӕгуырауӕй уыдон ӕппарын хъӕуы. Абоны бон дӕр не гъдӕутты хорздзинӕдтимӕ ӕххӕст кӕнӕм цыдӕр мӕгуырау, чи нӕ ӕмбӕлы кӕнӕ чи нӕ хъӕуы ахӕм ӕгъдӕуттӕ. Уыдоныл къух сисын хъӕуы. Уыдӕттӕ сты нӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдӕутты дӕр, нӕ куывды ӕгъдӕутты дӕр, нӕ уӕлдайдӕр та нӕ зианы, нӕ зианы ӕгъдӕутты дӕр. Мӕ нӕ ницӕуыл кодтой фӕстӕдӕр. Цӕуыл фидӕн цӕуыл бацуйдзӕуӕт уӕдӕ стур фосӕй уӕдӕ, лыстӕг фосӕй уӕдӕ, зӕххы онг. Ӕгӕрыстӕмӕй-иу тугы ныхмӕ-иу лӕппу дӕр радтой. Чызг нӕ, фӕлӕ лӕппу. Сывӕллон. Махмӕ уыди ахӕм хъуыддаг, Цъалагомы Рукъгомы Църуйы Кокойтимӕ фӕтуджджын сты мӕ сын радтой лӕппу. Уыцы лӕппу слӕг и, ӕнӕхъӕн хъӕуӕн не мбистам ӕрмӕй сырӕзтысты. Мӕ дзы бирӕтӕ сӕхи фӕстӕмӕ сӕхи мыггагыл, пылийы мыггагыл ныффыстой. Абоны бон дӕр Домдзырмайы, Църуйы Кокойты ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ равзӕр зонынц, сӕ фыдӕлӕуи плитӕ лӕг уыди. Мӕ уыцы ӕгъдау дӕр арӕх уыди. Тугмӕ сывӕллон дӕттынц, мӕ лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр лӕппу. Чызг-иу радтой чындзы. Нӕ-иу ӕй лӕвӕрдтой чызджы хицӕуттӕ, фӕлӕ мыггаг ӕрхатыдысты, хиӕдтӕ ӕрхатыдысты, цӕмӕй дыууӕ мыггаджы кӕрӕдзимӕ мауал ӕвзидой. Абоны боны махӕн хауи Рукъомы сӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Плитыл сӕхи ныффыстой Сырхауты мыггаг. Сырхауты мыггаг. Вер сӕхирдыгӕй ӕндӕр ныхӕстӕ баззади, фӕлӕ мӕнӕ форс куыд у, абоны бон дӕр Рукӕзӕны хъӕуы уыцы Рукъ нал у, фӕлыгъдысты, фӕлӕ Рукъы цур адон уыдысты, та иу фарас хӕдзар йеддӕмӕ нӕ уыдысты, ноджы кӕд къаддӕр нӕ уыдысты, уӕд. Мӕ уынгӕз уыдысты алырдыгӕй, мӕ сӕхи плитыл бакъул кодтой. Плитӕ, дам, сӕ райстой дзырдӕй. Нырма куывды скодтой ахӕм рӕстӕджы, нӕ куывдӕй хъуыддӕгтӕ не скъуыддзаг кодтой, фӕлӕ плитӕ сразы сты дзырдӕй. Куыд абонӕй фӕстӕмӕ не хсӕн чызг-куырд нал ӕрцӕудзӕн. Йер цӕмӕй зонмӕ кӕд уыди, фӕлӕ историйӕ нӕ зоны мӕ махӕн нӕ дыууӕты хсӕн еди чызг-куырд. Джусойты Нафийӕн уагъд ӕрцыди чиныг Грисы фыстӕджытӕ Хуссар Ирмӕ. Нафимӕ, Бестауты Георгимӕ, Гафезмӕ, Дзугаты Георгимӕ ӕндӕртӕ. Мӕ сӕ Нафи хицӕн чиныгӕй рауагъта. Ма бынӕй аргъуыдзӕттӕ фыссы тынг хӕлӕрттӕ уыдысты Грис ӕмӕ Нафи. Дӕхи Грис та мӕ Рукъа Грис та мӕ иутӕ, фӕлӕ дзы иу ран фыссы Сырхауты Грис. Мӕ Грис цы нӕ зыдта, Адӕмы истори ахӕм нӕ уыди. Так что легенда раст уыдзӕни, хъуыды раст у, сӕхи бакъул кодтой пылитыл, мадӕй фӕстӕмӕ Абайсимӕ февналӕт. Еныр ам мӕнӕ фыццаг ныхӕсты марӕг кӕд ке амардта, уый мадмӕ-иу баирвӕзти. Уӕд марыны бар нал уыди, мад дзы хъӕбул загъта. Хӕсма дзы закъӕттӕ уыди. Кӕд йӕ къӕхты размӕ дӕр куы баирвӕзти, марыны бон. Амардта йӕ, дӕхи дын марынц. Уымӕн марыны бар нал и. Хӕсма дзы ӕгъдауӕн уыди. Мӕ дзы хъӕбул загъта мад. Йе рахӕм хъуыддаг махмӕ ӕрцыди уӕлӕ Брытъаты. Мад пылион уыди, Сланты ус уыди, йӕ иунӕг хъӕбул амардта. Не бохта марын. Феды дӕр сразы кодта, мад зӕнджын адӕймаг уыди, фыд дӕр кадджын лӕг уыди. Мӕ сын баззади, куыд хъӕбулы бынат, афтӕ. Йӕхи ниарзтимӕ уыди, фӕлӕ дзы хъӕбул загътой мӕ цы лӕггад кодта, куыд йӕ ниарзта, афтӕ. Кӕсмон уырыстӕм фӕзындтӕ уыдысты, фӕлӕ куыд диссаджы уыдысты. Хъодурӕн иууылдӕр сӕ стыр рохасӕн у барын, барын, барын. Ӕфсӕрмы ӕмӕ барынмӕ уыдон кӕм нӕ уой, уым цард нӕй. Абоны ӕгъдӕуттӕ алчидӕр уыны, уыдоныл кӕм дзурдзыстӕм, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕм диссаджы ӕгъдӕуттӕ уыдис. Лӕгдзинадӕн егъау аргъ кодтой.